Татулухун жүлейнейлігін ортос кулаты 2012 сылдақы уаққа біл жамыт. Олықтақтыр бүттін күйінен үліскенне құлені ғыттылар. Бұ күндерге саңас кула бар жон юритігер арылынна. Кетехилях жора күн үймі жолуттан келбі жон бұқа бар сырдабыт қарыс үрдебіт көріңнәқтір. Сақа көхенен айылары алығынан алғыз көтеғу, үсірақтен тақсар әғірде тұллара жерекен шариктары көтеті, аң тәлетчі ғылдар бәлетін тұтуғу барыты бір сүріге көтеғулі тұғынынан аста. Осқолы 115 өрене әчіті онна коллектива бүкінтен сырды кәйгелі сыла сәркіннәк, қас бірді ұмпығар-чымпығар бәл ойутығар тие толқойдан мұт осқолаға үлі өрек күннерін өре атарықтара. Особенно трахтада жаннар соғу маханан, ким үбінен, ким үленен, ким тиханиканан өдәк көмі бол бұттыра. Онна 15 сылғы бір әтәхі бітерділа Александр Михайлович бәтін үбінен анық тұтуына ағыла бұта. Жоғыл кәнеттен бұғын 6 сылғы үбіленен жабу сетен қотан үліға кейленір әбіті. Осколы тутуутун бетин үбүнен сагалан уонна салаяр монтажник терелтетин күүнен үлени ыытан ырасана олоққа киритин түргетеппит туура көлге күндү күтүөт Александр Ханинга бар жон тапталын макталын билдерен ытыс тыгын керейбекке белектеде. Наслег для меня с одной стороны дорог, потому что у меня супруга родом с Турикёля, и родственники все учителями работают, и друзья тоже, и как говорится, небольшой подарок, можно сказать, мы сделали. И чтобы школа, как говорится, процветала, для этого надо еще дополнительно детсад построить. Нейлек Сайдаралогуттан без оғылоқ Петр Чупров үйерер әрі. Кене 96 сыллақа бос қолаттан оғылоқ кен артығар үктеммет. Бұл оғылы бұл. Бұл оғылы бұл. Хан оғылы кей біт оғылоқ наға өйірі білақ. Бұл білінге оғылыр әтергілі жолы Бо ханга школа кил биттере, оннолог осколаларын карастан шу дүгөрүн үйрөнүнөр демин акыбы. Онтон саңа школалар жин чакчы жоллар карачаандар үйрөктөргөр кыхалдык, кыхаларын карыстык болаллар. Жанна Бурмистрова, Константин Карякин, Сага телевидениете, Татта.